Incidente mortale in su traballu a ora de sas ùndichi custu manzanu in Tàtari in intro de unu magasinu in sa zona industriale de Predda Niedda. Dae sas primas indàgines diat parrer chi s'operaju, un'òmine de chimbantases annos, fit fachende una manutentzione de s'impiantu elètricu in cuota cando una manovra de su mezu elevadore at ischertzadu s'òmine a una trave. A nudda est bàssiu s'interventu de su chentedecheoto, s'òmine est mortu pro sas gravidades de sas fertas. A su locu sunt suprios sos carabineris de su Nùcleu Ispetoradu de su Traballu e de sa Cumpagnia de Tàtari, sos ispetores de su Spresal Tàtari e sos pompieris. Sa Procura de sa Repùblica at dispostu su secuestru de su tretu de capanone interessadu e de su mezu mecànicu. Pro su mundu de sa campagna in Sardigna su duamiza e bintichimbe est istadu un'annu de emergèntzias novas e betzas. Ocannu puru sa sicagna est istada su pistichinzu prus mannu pro su cumpartu agrìculu. Si s'abba de sos ùrtimos duos meses at torradu àlinu in Santu Gabine su livellu de sos invasos at bidu riservas ìdricas resèstiches, chin dificultades e restritziones mescamente in su nord-ovest. A pustis de annos de disacatos, cust'annu sos agricoltores de sa Sardigna de mesu no ant dèpiu gherrare chin su tilipirche. Su duamiza e bintichimbe est istadu però un'annu metzanu pro sa zootecnia sarda. Sa pelea est cumintzada su bintunu de làmpadas. In un'allevamentu de Orane, pro sa prima borta in su territòriu natzionale, est istada cunfirmada sa presèntzia de sa dermatite nodulare contagiosa, una maladia chi corfit sos bovinos. In agustu sa Regione at postu trinta milliones de euro pro azudare su setore. Oje dae su puntu de annotu sanitàriu sa situatzione paret prus trancuilla. In su territòriu non si connoschent contàgios dae su trinta de Santu Gabine e de sos setantanoe focolajos registrados sunt petzi duos cussos ativos in sartu de Oniveri. Ma de s'epidemia chi a pustis de Sardigna at interessadu Frantza e Ispagna, abarrant cunsichèntzias pesantes dae su puntu de annotu econòmicu e amministrativu. A dispetu de sa campagna de vacinatzione abarrat galu carchi duda. Sa movimentatzione de sos capos est galu firma e una de sas resones est s'opositzione de unos cantos allevadores a s'immunizatzione de su bestiàmene. Sa revisione de sos divietos fata dae sa Cummissione Europea oje est una bìnchida a metade pro sos allevadores sardos. Ma sos problemas non pertocan petzi sa dermatite de sos bovinos. A pònnere in pessamentu est como sa limba blu. In su duamiza e bintichimbe sa maladia no at registradu sos nùmeros orrorosos de s'annu innantis, ma in Sardigna pro sa prima borta est arribbada una variante mai bida prima in Europa. Oje sos focolajos ativos sun belle millesetichentos e sa timoria est chi in beranu, chin s'aumentu de sas temperaduras e de sos babbarrotos vetores, sa maladia podat torrare. Un'ispesa chi andat dae pacas dechinas de euro a prus de chentu cunforma a su chi si cheret manicare pro su sero de su trintunu. In su mercadu de Ruga Quirra in Casteddu sos casteddajos ant fatu sas ùrtimas còmporas pro sa chena. Cust'annu in medas ant isseperadu de isetare a festegiare s'arribu de su duamiza e bintises in domo chin amicos e parentes. Pro no ispender tropu, tzertu, ma fintzas pro istare totus in cumpannia. In Casteddu una cosa est sicura, sa chena de su trintunu est de pische, Torran sos pratos de sa traditzione e non podet mancare sa lentiza pro augurare bona sorte a s'annu chi est intrande. Ponner dinari in sa manovra finantziària nova regionale pro sos asilos nido de Sardigna, garantire a totu sas famìlias sos istrumentos pro permìtere a sos fizos de andare a sos nidos comunales e privados. A lu pedire a sa Regione s'assessore de s'istrutzione pùblica de Nùgoro, Domenico Cabula, moghende dae su cussideru de sas criticidades in totu su territòriu sardu. Su fatu chi sa Sardigna est ùrtima in Itàlia pro nùmeru de fizos, pro sa presèntzia de tzitadinos chin prus pagu de bìndichi annos. Un'apellu chi moghet dae Nùgoro, ue sos asilos nidos sun deche, tres comunales e sete privados. Unu de sos problemas però no est sa mancàntzia de postos disponìbiles, ma sas dificultades econòmicas chi impedin a medas famìlias de mandare sos fizos a su nidu. Prus de duos milliones de tzitadinos istatunitenses ant biazadu in su duamiza e bintichimbe dae sos Istados Unidos a s'Itàlia e sa Sardigna si cunfirmat una de sas destinatziones principales, chin trechentamìza presèntzias. Sunu sos nùmeros chi essin a campu dae sa elaboratzione de su Centru Istùdios Cipnes Gaddura, chi pican in cussideru sos datos Istat e cussos de su Dipartimentu pro sa Sicuresa Interna de sos Istados Unios, chi nat chi su chimbanta pro chentu de sos turistas americanos chi arribant. arriban a Sardigna andan a sos hotel de sa Costa Ismeralda e chin bolos privados aterran a s'aeroportu de Terranoba. In su duamiza e bintibator sos passegeros istatunitenses in partèntzia dae sos Istados Unidos conca a Terranoba sunt istados duchentostrintanove, in su duamiza e bintichimbe, fintzas a su mese de Sant'Andria, fint trechentos e unu, duncas una crèschida de su bintichimbe virgola nobe pro chentu. Est una crèschida destinada a aumentare chin su volu diretu New York-Terranova de Delta Airlines chi at a partire dae estiu de su duamiza e bintises.